Amanos Dağları'nda keşiflerimiz devam ediyor. Sizler için yeni parkurlar oluşturuyoruz ve bu güzellikleri siz doğa severler yürüsün diye yeni keşifteyiz. Şu anda Amanos Dağları'nın neresindeyiz Sinan? Abi burası Hatay, Dört Yol, Güllevik mevkiinde bulunan Rabat Çayı. Burası gördüğünüz gibi çok güzel bir mekana sahip olup, yani ceviz ağacımız mevcut, arkamızda çınar ağaçları mevcut olup, ufak kısa bir çayın içerisinden geçiş yapıyoruz. Lakin bunu ıslanmadan da geçebiliriz çünkü kayalar elverişli ıslanmadan geçmeye. Dileyen sudan da geçebilir, suyun, yani soğuk suyun ayağa çok güzel masaj yaptığını söyleyebilirim. Çok güzel rahatlattığını, sağlıklı olduğunu söyleyebiliriz bu konuda. Evet. Dediğim gibi de abi, yani çok güzel bir parkur. Şu anda bu parkuru o zaman kimin sayesinde keşfediyoruz? Bir rehberimiz, bir mihmanlarımız var. Hemen onu tanıyalım. Önce isminizi ve soyadınızı. İsmim Ali Baş. Bayas Dağı yürüyüşçüleriyle birlikte, Nazım abimle birlikte Amanos Dağları'nı keşfe çıktık, geziyoruz ve sizler için. Evet, bu güzel parkur sürpriz sizleri bekliyor. Bunda doğa var, güzel patika yürüyüşü var. 2 tane dini ziyaret merkezi var. Bunları da gezeceğiz. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam edin. Sizler için parkur oluşturmaya devam ediyoruz.